Batata na bamama, mbote zeno e. Yeka ku kwe beto ku nzena, ku fula titi nzena, yeka ni 7 heures yayi. Yeka 7 heures. Ndukiri mu kwenda ku salu. Ka ngweyi mu mokaneno fioti. Parce que tala mpasi tuza mona. Mpasi zo buzoba bweto kwa. Vula vula kanda didi di batangu mu kambo Bakongo. Bungu bavulusa vwanzi mu kanda mu kabena Bakongo. Bavulusa vwanzi mu kanda di kabena Bakongo ko. Mu bungu dia nti, balembolo ba Bakongo. Bakaka Bakongo kwa ka buzoba. Buzoba bwingi bwena nawo. Na ignorance, bo bataka ku lumputu. Bungu bambuta, ntieno batusisila. Mu nkanda, buku dia Bakongo, di bataka nkumbu Makongo, batsoneka ti: Salu tia dibundu tia kinzambi, salu tia bangunza, peleko salu tia nganga za Nzambi za Kongo, ni mu longesa lusansu lwa Kongo, ni mu sungika Bakongo, ni mu karisa Bakongo mu lusansu lwawu, ni mu kwe longese lusansu. Mu lusansu mwena mambu mamingi. Mu lusansu mwena culture, mwena spiritualité, mwena tradition, mwena proverbe, mwena bima bia ntindu na ntindu bio bitariri kanda di dia Kongo. Ka ba kuna Bakongo bakwilongesaka bima bia banzenza ku Bakongo. Bo kwena ngunza za Kongo zita tambulila yandi tinkongo, ka kata kuzilongesa lusansu lwa banzenza ku Bakongo. Nge bu ta longesa lusansu lwa banzenza ku Bakongo, nge we Nkongo, zaba wuka kwa mbwa ya ntantu. Weka ntantu wa Bakongo. Nkongo wo wuta longa lusansu lwa banzenza kwe bala Bakongo, ni mu fwasakasa lusansu lwa Bakongo, ni mu nenena lusansu lwa Bakongo, ni mu vwanza lusansu lwa Bakongo, ni mu nimba Bakongo. Ntiangu kata lwa longa. Bo bu siri ta ntumi. Samu ka wena mpasi ko mu zaba nti kena Nkongo ko. Bu kata longa yandi, ni bio bio bita nimba Bakongo. Kata longa lusansu lwa Bakongo ko. Kata longa bakulu ba Bakongo ko. Kata karisa Bakongo mu lusansu lwawu ko. Bakongo kata yayasa mu Saint Michel, mu bima bia kirikiri bio bi kata longa ko. Wa tuta wa mpe ba ninja bo bako, babingi bata mu sa accuser ti biyisikiri kwe labi bia mbuta za beto, za bakulu ba beto ba ntama, ntama. Ni bio kiri kwe labi. Donc, samu wu, wu tuta mwina mpasi. Bata wa sila vwanzi. Ka bena Bakongo ko, vulu tala. C'est des pseudo Bakongo. Ba popo vula vula bo be ku le Pool. Basiri tinduku na ba popo balonde mu kwizi vwanza Bakongo. Tomwene tala nsamu wuta tomwene wa banzila. Tala mpasi tuta mona. Bata sa vwanzi. Ka bavulu lwa Bakongo ko. Banzenza. Banzenza bata sa vwanzi ku fula tieto. Donc, tala mpasi tuta mona, mpasi zo. Bakongo babingi be mu ignorance. Bakongo babingi balembolo zaba lusansu. Bawu ti bazebi ni lusansu lwa banzenza. Bambuta, biabiansoni mu zu dieto bakanga bio. Taseno ngolo mpe mu kwe zonzi mazu meto. Samu ni wo kwa wubele nani. Tele bo, ndembolo kwani. E nkasukulu, e tia. Bu tafuteno wa karila, bu tiakaka.